se pulumu ma se feisi, lota tino ia mama, ma lo'u ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o malo i se masoa, o meaai ia lava, te i aku Lotatino ia mama Lolo ulu ia fapena Tana iane i lavalava O malo i se masoa O mea ai ia lava Te i aku ua mole manava. O le poto i ona po nei Ua failea ma ou sei A lelei ona atiae O le fiafia e fai ma pale Afai e vale lau faatatau Talofa e i lau fanau Na o miti e le taulau Ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei Matua e o oe losei Ou te tiu ai sa moana I le vao o tupulaga Lau lamepa ia mumu Ia susulu i le nuu Usitai ma faamaoni Fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, Totole fatu ia ola, Fua mai ia aoga, Tautuaina oulua, Finagalo malie i se fautuaga, O le naunau i so tatulaga, Te talitonu a leo se minisita, Se faiaoga po se ofisa. Tapenaita ma faataele, Fai se kulumu ma se veisi, Lotatino ia mama, Lolo ulu ia fapena, Tana iane i lavalava, O malo i se masoa, O mea ai ia lava, Te i aku ua mole manava. O le poto i ona po nei, Ua fai le. Talofa! Talofa, talofa, talofa! Talofa, talofa lava. Ah, malo le folau manuia nei vaega o le taeao. Ia, lea ua tatou 20 ia i matou i Kuiniselani. Ia, ou te faatalofa atu ai i nai ou uo pele, ah, tama matutua, o tinā matutua, nai uso ma nai tuafafine, ia, o lo o faapena ia ona molimoli mai foi ia le maimoa mai, se i ai le faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, o fea le tafa o le lalolagi o lo o outou aso ai le ipuvai o le soifua, ia, e faatalofa atu lau turisi Samoa i lenei vaega o le taeao. Ia, o ai lava ia le faifeau, le aufaigaluega, ia, o lo o maimoa mai, ia pe te le o maimoa mai, ia. Lenei vaega taua ou te faafetai ma faamalo i la outou galuega. Ui ia na tele le fili ua osofai ifo i le tatou atunuu, a o la outou tatalo, ia, e i ai le talitonuga o lo o manuia ai ma faasolosolo manuia le tulaga o le tatou faigamalo. E pei ona outou silafia foi i lenei vaitau, ua tele lava le taufaaleaga, ae ua tele foi le manuia i si o tatou atunuu. O le eseesega lena o mea ia e tutupu mai. O lo o tele pea le sau o le taufaaleaga ia i latou sa ola i tupe o le tatou atunuu ma fai ai lava ivi o latou aiga, a o lo o soifua manuia lava le agai atu o le tatou atunuu ma tulaga o tatala atu faamanuiaga mai le tatou faigamalo i le tatou atunuu. Lea lava ua tatou vaaia i luga o upega tafailagi, ua le moemoenoa le fili. O le naunautaiga o le fili la i ai, ia aua ne i faamanuiaina si o tatou atunuu. Pau lava lea o le agaga o le fili, lea e naunautai i ai le fili, aua, aua, aua ne i avatu se faamanuiaga i le tatou atunuu. O le a se tala tatou te talitonu ai e moni lea mea? A outou silasila Samoa, lea ua tufa atu le 150, ae ua siisii ai foi i luga le a? Le taufaaleaga. E le maua ai se mea. Lea foi ua avatu nai vaega tupe ia itumalo, ae le moe lava le taumafai lava ina ia matuai titina i lalo ia le naunau atu mo le lelei o le tatou atunuu. Mea la lea, aua tatou te popole, ae tatou faafetai i le aufaigaluega ma le aufaitatalo, susuga foi i aoao fesoasoani ma aoao, susuga i failauga o le talalelei ma i latou o faaaogaina ia le fatafaitaulaga e alagaina ai le manumalo o Keriso. Malo, faafetai i la outou galuega maeaea. Ia, e momoli atu foi le agaga o le faamalo, ia ma le faafetai tele i lenei vaega o le tatou polokalame, ia i latou o lea foi ua mafuta mai le faletua lalelei, lea fetau tonu lava ma le, ia le tatou faletua lea ia Emoni Samuelu, Emoni Faiumu Samuelu. Taeao manuia ia i lau susuga ia le faletua lalelei. Outou uma lava o lo o i luga o upega tafailagi outou ata ese le lalo. I le ala foi lena e tatau ona tatou lalelei ai, ae ua atili ai ona taufaaleaga mai, ona e leaga e le mafai ona tatou aulei tele. Faatalofa atu ia Emoni Faiumu Samuelu i lenei taeao, faafetai tele mafuta mai. Heta Faauli, malo lava Heta Faauli, aemaise foi ia Jenin Teo Fauloto, talofa lava Jenin, malo lava faafetai tele mafuta mai. Faatalofa atu ia Levao, ia Levaula, malo Teevale. Talofa lava lau fetalaiga Levao Polo, malo lava faafetai tele mafuta mai. Te iloa na ua e foi ane ia ua uma ona momoli nai tamaiti aoga, ia ai foi faatalitali sau call mai o le matua, ia ae momoli atu alofaaga ia mo lau fetalaiga ia po o lau susuga foi ia Levaopolo Levaula, malo Teevale, malo. Faatalofa atu foi ia le susuga ia tasi o tama lalelei o le tatou mafutaga Tuiloma ia Mavetanu, talofa, malo le soifua manuia i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Saofai Tauti, talofa lava Saofai Tauti, momoli atu alofaaga Tinet Fredton, malo. Faafetai tele mafuta mai Paulo Ioane, malo. Faatalofa atu ia i lenei vaega o le tatou faasoa. Faatalofa atu foi ia Seulata Savelio, Savelio. Faafetai tele Seulata Savelio, ia le maimoa mai. Faatalofa atu ia Maimoaga Eva Timu Fomai, malo. Maimoaga Eva Timu, malo. Faatalofa atu foi ia te oe Nive Lemalu, malo soifua manuia Nive Lemalu, momoli atu alofaaga ma fuafuaga uma i lenei aso, agalelei le Atua. Aemaise foi faatalofa atu ia Mose ia le tatou tasi lea o kamupani malosi i totonu o Ausetalia nei, ia o lo o te faia faletetele i totonu o Ausetalia, Niu Silani. Faatalofa atu i lau susuga Mose Ese i lenei vaega o le tatou polokalame. Samoa Toafilemu, malo faafetai Samoa Tufi, tasi lenei media lelei tele. Faafetai tele Samoa Toafilemu Tomasi, ia le Vatai, talofa lava Tomasi le Vatai i lenei vaega o le tatou polokalame, le Misia o Tauā, talofa lava le Misia o Tauā, Kolita Kei Ioane Wen, malo, malo lava, faafetai tele Siamani Tofilau, malo lava, faafetai tele lava mo alofaaga a Kolita Kei Ioane Went, malo, Went, malo. Soifua manuia Teresa Malae, Fonoti manuia, polokalame mai Melipone, malo lava, faatalofa atu i outou i Melipone. Tatou feiloai i le aso 16 na e Falesiva, Susuga ia Logo Paina, a May, Mary, Mary Ann Laupola, malo lava Mary Ann Laupola, momoli atu alofaaga mo oulua ma nai lua alo. Aemaise foi Rita Robert, malo. Faafetai tele lava Rita Robert i lenei vaega o le tatou polokalame, ia o lo o faapena ia ona maimoa mai. Ia aemaise foi ia le tatou master lea i Amerika. Tou silasila tamaloa a o tu mai nei na te vaaia liona tetele o Amerika, susuga ia Jacob Ilimaleota. Talofa lava Jacob Ilimaleota. Faafetai tele lou sao taua i luga o upega tafailagi. Matou vaaia pea ia le sagisagi fiafia ae foi ia ma aumai lava le tuualalo i le tatou faigamalo aemaise ai ia o lo o tatou finau ma le aualii ia a le au vaega foi lea ua e kaulegi kama e toatele i kigi ma faafafigi. Faafetai foi le faamalosi mai ia Jacob Ilimaleota, malo mo lau ia mo lau taumafaiga mai Amerika. A Taateo Iloa, ia faatalofa atu ia i le susuga ia Taateo Iloa lea la tapena mai lana auvaa, a ia o lea foi la tapenapena atu ia. O au lea o le kapikeni o tou tamauli, a ia malo lava Taateo Iloa, manuia le Atua, faamanuia atu le Atua i Amerika Samoa. Faafeao le tupu tauti, malo lava, faafeao tau tupu tauti, ia malo le soifua manuia, malo foi le onosai i vee tee, malo, malo lava vee ti, ia malo, faafetai tele lava vee ti i lenei vaega o le tatou polokalama. Faafeao le tupu tauti, pupe mai, Aso Lua manuia Turisi Samoa Live, faafetai tele lava mo le auaunaga. Alofa tele atu mo i Melbourne. Oi ia, toatele la tatou la tatou eva i le aso a, ia le aso foi lea le siva le tamalo o Logo Paina Tuala a. Faatalofa atu foi Marcelina Brown, malo. Faafetai tele atu Marcelina, Marcelina Brown. Tasi nei tagata e fiafia tele i le tatou polokalame, ma nisi foi polokalame. Faafetai atu ia Etuale Godnet. Faafetai tele lava Etuale Godnet, faafetai tele lava Godnet. Malo, malo lava mafuta mai e moni Samuelu, e moni Faiumu Samuelu, talofa lava, faafetai tele lava ia Lesina Pena, Pen, Penetito. Faafetai tele ia Lesina Penetito i lenei vaega o lo o maimoa mai. Talofa, malo, faatalofa atu foi ia Tele i ai li e finau li, ia, ma le aiga i totonu foi Redcliffe. Faatalofa atu Tele i ai li, aemaise foi ia Lio Pasolo Faavela. Malo faafetai mafuta mai. Faatalofa atu ia Jay Songi, lea e mafuta mai Jay Songi, Elisa Manumalealii, ia, Bishop, malo faafetai tele. Malo lava Bishop, faafetai tele Elisa Manumalealii, faafetai tele. Penny Rasmussen, malo lava ia le susuga ia Penny Rasmussen. Malo faigata a, malo a sa leva na solisoli tapuleni le mafuta le maimoa mai o i Sini. Elisa Manumalealii, Bishop, talofa lava Penny Rasmussen, Jay Songi, Taateo, ia aemaise foi latou uma lava, Faleupolu Taelega, Atigi Palu, Faatonu a Sopoaga, malo lava, aemaise foi Tanielu Kennedy Matoka, faatalofa atu, Safata, malo lava Safata, Lesina Petito, faafetai tele lava mo i latou uma lava, le Evelina Tuimauga, malo lava Evelina Tuimauga, ia Faleupolu Taelega, malo, malo faafetai tele. Ulugia Fiu Eli, malo lava Ulugia Fiu Eli, Eli Fiu, malo lava faafetai tele. ia Fuiavailili Peseta. Talofa lava lau Afioga Peseta, lau Afioga foi Fuiavailili Peseta ia Tauvao, momoli atu alofaaga ia te oe, aemaise foi le Afioga ia Taala, ia ma nai lua alo. Momoli atu faamalo ia ma le faafetai tele ia maimoa mai ia le tatou faasoa. Aemaise foi latou i luga o upega tafailagi, Meneta Maluafou, Amelia Faamoana, ioe, ma i latou uma lea i luga o upega tafailagi, ia ou te faatalofa atu. Ioe, ia tulaga o le tatou foi faasoasoa lenei vaega o le tatou taeao e fai lava, ia ma avatu pea tatou nai alofaaga, ia aua foi ia nisi le faafofoga o le tatou nuu, ae aua ne i galo, o le aso 16, lea ua tapena ai le siva lena foi a le susuga ia Tuala family ia i totonu o Mepone. Tasi lea siva e matua matautia le tumu i lea po, ona o le tele o latou a vaega taua pei ona i ai, a e ulufale i totonu o le a maua ai lau lau free ticket. E te afio atu ma oe ia i le taimi la lea e te e te agai atu ai i totonu ia ma le free ticket lea, e faalima na e entitle i le $200. O lona uiga e totogi lau 30, ia na ua avatu o le tatou siva la lena, ia lea ua faamoemoe i le aso 16. Ou te iloa la tatou feiloai ai i ina, ia ma tatou eva ai loa la i ina, ma tatou fiafia ai loa la i ina, ia ae aua le faailoa i fetuao pe a e e le mai foi le sau o le fetuao, a fetuao band mai Montana Salafai. Ia, aemaise foi, ia, a, ia masalo po o tatou foi i i Apia, a, i le motu tele i Tumua, ia, ou te iloa la a tatou eva ai, ia, aemaise foi la le tatou DJ, a, ia, ou te fai atu, tasi ia vaega taua tatou te iloa ai, a, leai e le faamaimai lava Tuala's family i le tapenaina o lea faamoemoe. O lona uiga, o le aso 16 o le masina fou, o le a tatou feiloai ai, ia ma tatou mafuta ai, ia ma tatou faaevaeva ai foi, ia ma tatou faamasani, pau lava lea, e sa le onaleaga. A, mai a la oe mea, ia oe, e a tatou eva i ina, ma tatou faamasani ai i le aso 16, lea ou te alu atu e sei, a, le faailoga muamua o le, a, o le tatou Siva Samoa. Tasi la vaega ina ia mautinoa lelei le tatou auaunaga, a o le amata atua le tatou polokalame. Le isi vaega e ao ina ia silafia, o le tatou auaunaga lea o le tatou, tatou vai salapa, a, pei ona fai atu, o le sese atu sui, a, o le sese atu le, i le sui tauva, o le sui tauva lena e foi a, a le HRPP lea ua avatua, ai le tau na vasa i o. Lea ua taunuu mai totonu o Kuisalani le tatou vai ua taua o le Vaisasalapa ma le Vaiesi ma le Moringa. O vai nei ua logo faatutuila le paia ma le mamalu o le tatou atunuu aemaise latou ua aafia i le faamai o le kensa. Aua e te faatalitali se i oo atu le kensa ia te oe, a ia e inu ae le i oo mai le kensa e protect ai lou tino aemaise lou soifua maloloina. O le vai lea le Moringa, tasi lea vai ua aave ona tala o lo o faapena ona manuia ai le tele o gasegase. Aua e te nofoai le taimi lenei lea ua taunuu mai totonu o Kuisalani le tatou vai nei o le Vaiesi, Vaisasalapa ma le Moringa, o tama matutua ia e na te talepeina ia gasegase o lo o e aafia ai, aemaise ai le fatugao, toto maualuga, suka, aemaise foi vaega o lo o amata ona aafia i tulaga pei ona i ai le kensa. Aua e te faatalitali e asiasi mai le kensa ia te oe, ae inu muamua Vaisalapa ma le Vaiesi ma le Moringa, ia faapena ona e tetee atu ai e oo mai le kensa ae ua lavea ona ave i le malolosi o tatou vai. Natura o mea, ma o vai lava ia sa tupuga ma faafailele mai o tatou tagata, aemaise ai le faamai lea ua le mafai lava ona i ai se vai fofo, ae ua pau lea o le fualaau ma le vai e mafai ai ona tatafi ese le tulaga o le kensa. Afai ua e aafia i le kensa po o lo o toe foufou mai le kensa, inu nei sau vai sasalapa, inu nei sau vai esi, ma le vai lea ua taua o le moringa e matautia le malolosi aemaise ai na te talepeina le anavatau o le kensa i totonu o aiga aemaise ai foi le tele o aafiaga o lo o e aafia ai. Aua e te nofo ai, ma aua e te faatalitali se i oo mai le kensa ia te oe. Inu nei e te manuia ai, e protect ai foi lou tino aua faamai pisi. Aua e te faatali, valaau mai loa le tatou turisi ia i so o se taimi o le a kiliva atu mo oe i taimi uma. Lea ua i totonu o Queensland nei. I lena aua ne i galo le tatou vai na, vai na matua tāua a, o le Moringa, o le nonu, o le vaiesi, o le vainonu, a, a, Vaisasalapa. Tele i latou lea ua uma ona faatau atu le tatou vai, a o lea o lo o tauvalaau mai pea ona o le tāua ia o le, o le vai. A, aua ne i, ne i e alo tamala i ai, o mea nei, e tatau ona puipui o tatou tino, o tatou o tagata foi e a tagata e taumafa tele i mea malosi ona o tatou mai lava o le tatou natura. A o le tama lea e te toomaga i ai, a, tama lea na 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 e taotooto lava pei o le igoa o le ki, a inu, inu, e le tuu taimia foi, a, e lagona ifo lava e oe mo le puipui o le soifua maloloina, Laka ki bo, ia, kasi spoon suka, a, pule lava oe le faapea na kasi taeao kasi, e alu a na uma inu, ia, ko sau koe inu, a, ina ia faamasani ai o tatou tino, ia mo tatou soifua maloloina, na ua leva ona, ua leva ona le toe pai tama na sa gata i aso ka kolaiki. Taimi la lenei, ua toe pai atu tama na, ua amata ona ese ai ia le tele o vaega e ono aafia ai tatou i mea gasegase o le tino. Tasi lena vaega ina ia taua, lena ua i ai le tatou telefoni ia i le tatou faasilasilaga lena, a i ai nisi foi lele, ia, lena ua i ai le telefoni lena o le 04 03 291 ia 814, lona uiga faafesootai sao lava le tatou telefoni lena, 04 03 291 814, ia le numera lena e faafesootai ai le tatou vai lena o le tatou vai salapa. O lea ou te vaai atu i le sui tauva lea a le HRPP, a, pei ona avatua, leaga lena ua avatu i luga, a. Ia o le susuga lena ia Tuumalii, a, Tupuola, a, Fomai Faaniniva Saponu. Pei ona ou fai atu Samoa i le, i le, o le taimi lenei, o le fesili lava lea e tulai mai, o fea e o i ai tagata ia? O iloa ea e le tagata nei le mea e o i ai? E iloa ea e le tagata nei le mea lea e o i ai? Leai se vaai mamao. A, e ala ona ou talanoa atu i le vaega lea, ona o le o o tagata e le iloa le mea la e o i ai, latou te le o vaai mamao. Lea na ou vaai atu i le faatalatalanoaga a le tagata lea o Lautimuia, a, talatalanoa loa ia Lautimuia, ia lea sa agiga foi ananafi i le polokalame i le tautai se tulou, a, ia le meafale ia matua matautia. Te le oo la i le meafale, ae i ai vaega o le tautalaga a le tagata lea o Lautimuia sa faapea mai ana saunoaga, E le i ai se pa puipui mai faamanuiaga a le Malo e le maua e tagata o sui o le tauva i le HRPP ma sui tauva tutoatasi. O le vaega lena a, lea ou te fia matuai faamalamalama atili. A, e leai se vaega o upu nei e tautala ai tagata lea o Lautimuia e, e punitia ai faamanuiaga. Ua vaai lea i, o le manatu tonu lava lea a le Supo, lea sa mafua ai ona tetele pesega ma tetele ai mea fufulu, ona o le latou talitonuga lea. O le lana lea mau, a tulai mai le Vaimauga 3 i le tatou faiga palota lea e tapena nei, e i ai lana pule. Ae a tatou tuufesili Samoa ma, ma tuulaupua lelei le vaega lea, aumai ia le vaega lea le HRPP lea e tutū mai le taimi lenei i a latou itumalo e le o i ai i totonu o fono faavae. Na, lea la e faailoa mai ai ia tatou, o le matua pepelo a le tagata lenei o Lautimuia le itumalo Vaimauga 3 ma le atunuu. E ala ona fai upu ia Lautimuia lana faatalanoaga lea, ma faapea mai, Tusa lea ua faapea a tu, e leai, e le mafai ona punitia ai aumai o faamanuiaga. A, ae e galo ia Timu, ia Lautimuia, o la e e tagi ū ū le toatele o sui o le HRPP, leai so latou leo i totonu o le a, o totonu o le poloketi ma le fono faavae o le atunuu. A, lea la ua sau loa ma lana campaign pepelo lea, e tau faavalea ai tagata o Vaimauga, Vaimauga 3. A, lea la ua tatou iloa nei, o le matua pepelo. Faafefea ona sau ia e fia osooso mai i le mea lea? ma le toafia 10 la lea o le a HRPP la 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 ua fekagisi fekagisi a la ua iu a la ua gā a o lea la oe a e o e taumulimuli ia i latou po o le Vaega Faaupufai o le FAST lea e taitaia le Fono Faavae. Fea o fai ai latou tagi ma latou mea, mea na na ou toe avatu ai le pepelo o le tagata lea o Lautimuia o le itumalo. E oo foi la le uso lea, lea e tapena e alu i le, i le, i le HRPP. A o lau tala moni lea o le a fai atu, e matua maimau le taimi maimauga tonu e palota ai i lea ituaiga tamaitiiti. Ia. Lea lava ua maimoaina le tatou atunuu, agai atu e momoli e le iloa le tala se gagana faa-Samoa. Lona uiga, o le a lana mea e fai i totonu o le Kapeneta, a le Palemene. E ala ona ou avatua vaega ia, leaga e sosoo ai ma le tala a le tagata lea o Lautimuia, a faapea e au mai, ia e, e i ai le aga pule na te mafai ona aumaia le fono faavaega e taitaia. A, ua ia tau faavaleaina le itumalo pei ona i ai. A o le tatou sui e mautinoa lava lea. O le tatou sui mautinoa lena Vaimauga 3. Tai o alii seu Fiti ai masu. Samoa, o lea e tapule ma tapale FAST fuafuaga uma a le Malo ma tuutuu atu seleni ia i fono faavae o nuu ma a le itumalo mo le manuia o le tatou atunuu. O ai o le a sau mai le HRPP nofo loa faasaga loa i le pusima o le Maota o le Palemene? O i ai se tagata e sau loa i le HRPP, sau loa nofo i totonu o le mea lea e palu ai ia le faamanuiaga o le atunuu? Leai. A e sao mai i le amo uta, leai o lea e i ai le amo tai. A e sao mai i le Palemene pe a sau lea i le HRPP, e te sao mai i ina, o le a lau mea e fai i totonu o le Palemene? E te tilotilo i faamalama, e te solo faamalama, leai se leo, ae faafefea le itumalo? Lea ua o atu sailele ma nei tagata, tau avatu sia tamaitiiti e faakasina mai luga o le auala. Aua o le mea mautinoa lava Samoa, e leai, leai, leai lava se vaega o le tatou faigamalo ma le Palemene o Samoa e i ai se leo o se tamaitiiti lea pe a tu atu nei i luga o le Palemene. Pau lea o le tagata e i ai lona leo i totonu i o, lea. Tai o Liiseu Fiti ai masu. Pau lava lea o le tagata o le itumalo e i ai lona sao, e lafo lana maa, e i ai ona lagona i totonu o le laai o lo o faapena ona tapule ai mea a le tatou atunuu ma faamanuiaga a le atunuu. A e sau mai la i i oe la e Lautimuia, o le a sau mea a fai? O le tātāfie po o le tatau o le susu o le povi, ona tali mai lea o le povi, o i ina e te nofo ai. Ou te ofo i se vaimauga pe afai e toe e lagolago ia sui ia e toalua. Le alii lea o Lautimuia ma le tagata lea e tu, si tamaitiiti lea e tu mai. A. Ou te ofo, lea e o tagata ia, o lea e pogisa pea le vaai. A. E le o vaai mamao se manuia o le a i le itumalo. Manatua foi le tala lea se sa masani ona ou avatua, a, o toe avatua le tala lea, e faatusatusa lelei e le vaega lea. A. Le tala foi lea i le aeto ma le, ma le moa. O le aeto, e mamao lava lana vaai. A tu mai le aeto i luga o le tumauga, e 300 kilomita lana vaai mai lalo. Tolu, e faapena le masau o le tama. A. O lo o fefeluai lava le moa. Sau faapea le aeto, avatu meaai a lana fanau, sau, ala. Fesili loa lea o le, o le, o le aeto i le moa. A le moa i le aeto, sole, aeto, se ua tiga ou taliga i lou, a, tumutuma atu i o, tumutuma i i, tumutuma. O e iloa ea le mea na e te alu i ai? Tali mai loa lea o le, a, a, a le aeto, ioe, o lea ou te iloa le mea lea ou te alu ai, o lea ou te alu e aumai meaai e ave e tausi ai lau fanau la i luga o le tumutumu mauga. Ia fai atu loa ma le moa, ia vaai la i mea leaga ai, a, e leaga ai lou, a, o hau. Fai mai loa le moa, o hau. E i ai le tagata na te siisiia au. Na, e i ai le tagata na te faataeleina au. E i ai foi le tagata na te fafagaina au, e i ai foi le tagata na te faamoeina au. Ata loa ma le aeto. A. Fai mai loa le aeto, O e iloa la le mea e te alu i ai mai? Leai. A lea e fai mai o au e i ai le tagata e faamoea i tagata e faapena. Fai mai loa le aeto, Ou te iloa le mea ou te alu i ai. Lea ou te sau avatu i ai, aua le lumanai o lau fanau e matutua ae ma tutupu ae, maua le lumanai o itumalo ma aiga. A o oe, e sao oe, o le tala la lea a le aeto, e sao oe. E i ai le tagata e faamoea oe, e i ai le tagata e faataelea oe, e i ai le tagata e siisiia oe, e i ai le tagata na te, na te kilinigia ma, ma, ma fai uma lava mea te i ai. A o si ona poga, o le mea e te oo i ai, o le KFC. Ioe, o le, o le, o le eseesega lena o le vaai mamao ma le vaai lata mai. O le mea e te o uma, e uma loa ona fusi, na siisii oe, uma faamoe oe, uma loa na, na faapelepele oe, tonu loa le ulo. Enda loa ma le ata. O le mea tonu lava lena, lea e i ai le auvaega, especially vaega ia e tapena ai o i le tutoatasi, ia ma le vaega lea a le HRPP. Na na totofu ai i totonu o le HRPP uma loa. A, le ala lena le itumalo o Vaimauga 3. Vaimauga 3 ou te matuai ou tatalo atu le tatou sui lena. Le tatou sui tauva lena. Mo le lelei o le atunuu ma e i ai le talitonuga o le lumanai o alo ma fanau o le atunuu lea ua i aao o le faipule lea. Le tofa ia po o le afioga ia Taia Fiti Aimasu. Samoa, aua tatou toe tepa, faagalo ananafi. A o le tatou sui lea. Tatou lagolago i ai. Pei o le Aso Toonai nei, ia, o le a la sii ai le falesisiga ta, ia aua ia le tatou road show. Faatalofa atu ia Faatonu Sopoaga, a Tigi Palu, talofa lava, Faleupolu Taelega, ia aemaise foi latou ia e mafuta mai, a Faamatuainu mai Lei Fuimaono, talofa lava, ia aemaise foi a Alesama Brown, malo. Faatalofa atu ia Sarona Muna, talofa lava Sarona Muna, ia le masania ia Sophie Andrew, talofa lava, malo lava le masania i malo. Faatalofa atu ia Elisapeta Luafutu, ia malo Elisapeta Luafutu, Meneta Maluafou, ia malo lava lau susuga, ia faafetai tele lava mo mea uma. Ia Mauga Niu, a tatou master foi lea, malo ia e mafuta mai ia i lau susuga Mauga Niu, malo foi mo lau foi tautua i le tatou atunuu. A faafetai tele Sam Savealii, talofa, Faatonu Sopoaga, malo. Elema Elemene, ia malo. Elemene Tuna Ifi, malo. Aemaise foi le afioga ia Leota. Alofa lava Leota, Jerry Falogou, Malia, ia Malia Lena Tumua, ia talofa lava, Faatonu Sopoaga Meneta, talofa. Resmisea Alema, Tofilau Amosa Lau, malo faafetai tele ia te outou ia e mafuta mai, malo lava foi Vailili Pesetaia, malo, aemaise foi ia Taulelei Tautala Moana, malo lava ia outou uma. Faatalofa atu foi ia te outou, ia aemaise foi ia le afioga ia Peseta, soifua manuia lenei vaega o le taeao. Ioe, lena, tasi lena vaega ina ia tatou tulimatai ona o le tulaga lena pei ona faataoto mai le tatou sui tauva le susuga ia Taialii Seu Aimasu, ia aua le faalagamaea o le tatou atunuu ua tatou tapena atu i ai. O le isi vaega o le vaai atu lava i le tapenapenaga foi a le ia tatou sa foi mai le motu i ia i Tutuila. A o lea e tilotilo atu alii i le matou vaa alii o le tolotolo o Tamauli. Sole a leai e le faamaimai lava tamaiti o le tolotolo lena ua amata ona tulei tama aua foi le faalagamaea. Ioe, Tou silasila atu i ai. Ea, le a so outou, le a so outou maimoa atu. E le maimai lava le o a kava sasao o sole ae ia vaai la i ai, a, ia kou, a, le a la so outou silasila i ai le, o le mea lea ou te fia faaakaka atu a, o le, o le ituaiga vali lea e vali ai sole, a, matua mea stronky lava le mea. Ia, aua le valaau mai ia, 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 ia le matou nuu, a, aso ia o Salelologa, a, faamatala atu pea, a, ia si o matou aiga i Sapulu, a. E i ai lava la le, le alo lea e suafa ia Toulua, a, ia le, le, le alo foi susuga ia Ami, a. O lau uo lava lena sa ma fefeloai, a. I tupu foi mea tetele ia sa tutupu i totonu o Salelologa, a. Ia ae o la ou te i ai i le taimi lena, a. A o le tagata la lea, lau toeaina la lea sa, a, o le matuai fiu tagata e suafa ia Euga Mulipo, a, ia ma si ou uncle lea Euga Vili, a. O tama ia sole matuai faaletonu. Le a la te vaai atu i le fausaga lea e faataoto mai ai le vaa lea, ae se pei lava o loto o tama la. Lea ou te vaai atu sole pei lava o loto o loto foi o lau alii ia, alii ia, le manaia o le faiga o le vaa, a, tou silasila atu i ai. O le taua ia o le, a, o le faiga o le, o le tatou, a, o le vaa, ona o le, a, manaia toe, tou vaai i le valiga, a, le, le, e, aua ne i tou te feita leaga o lea ua tapena le tatou, a, o le tasi lea vaega taua o le tapenaga, a. E ala ona ou talanoa atu i le tatou vaa lea, ia ma nisi o tatou vaa lea e tapena, le aua ne i tatou o faatamala, o le vaa, o vaa ia a Amerika Samoa, ona la ua i ai le faamoemoe e fai le tuuga muamua, ia na o Amerika Samoa pe toe mai ni vaa se lua, a. O lau vaai i le tuuga lea ma le vaega lea o le a tapena i ai, sa feoloolo i aso ia vaa Tutuila. Ia sa i ai ia nai eseesega leaga e le mamao lava le mo se foe ma mea o le vaa le ituaiga fiberglass la ua i nei. A o lea ou te vaai atu la i le tatou vaa lea a le ma isi vaa, talosia ia faapena uma le faiga o vaa ia a Tutuila, a Upolu, pei o le faiga o vaa a Tutuila. Ui i lea, leaga e i ai le upu faa-Samoa, a, e gau lava le a? I le a? E gau lava sila le fai. Lea la tatou faatali maea le tuuga muamua, soo lava le tuuga a foi a Upolu, ia pigi loa la po o ai le a, ia manaia, ese le tofa mamao le a, le afioga i le alii Palemia aemaise lana faigamalo i le toe taumafai lea e toe faaopoopo mai ia le a, le tau aemaise lava le mea sa i ai tatou muamua. E leai leai lava se mea pito sili ona sulu i ai lo tatou atunuu nai lo Tutuila. Mai lava o matou laiti o fea sulu lava o Tutuila. Galulu 79 sa ou nofo i Tutuila. I Fagaalu, o le aiga atoa lea o Fagaalu i Tutuila, o le aiga tonu lava na matou, e i ai le Tama o Jean, e i ai le Bakery, e i ai le Big Shot, e i ai le Simasaki lea sa i ai i Ukulei, a, aiga uma lea sa fano i na i Ukulei, ia, e i ai makisi i luga, a, ia, autafa ane o le maota o le Ekalesia Lamosa. E ala ona talanoa atu i mea ia, i le ta, o le mamalu ia o ngā taimi ia. A o sau la i i le malae lea i ma ke lakapi, ma ke pigi ma le kaka lea o mafoa a, si usoga ia siliva ma nai vaega ia. O i ina la lea ou te iloa mai ai, a leai e le maimai a ka mai a, ui lea, tatou tatali lupe maunu, po o le a se tali, se manaia si tatou molimauina ia tuuga, aemaise ai le matagofie leaga o o sa tatou sulu i ai aso ia. A, lea ua tatou i ai i taimi lenei, ua amata ona tatou toe faalatalata leaga sa faamamao mai tatou, mamao lava le mea na tuu ai tatou sailele ma Tutuila. Aisea? Tele o aitalafu sa i ai i aso ia. A, manatua foi le mea lea sa fesili ai Limogi i totonu o le Palemene, le isi aitalafu, o le a le tali a saunoaga a le Minisita o Tupe? 10 tausaga e le o i ai se tala o le tupe. A, mea na e le iloa Limogi. Mafua i se a? Na oo lava tatou i le tumutumuga o le mea o le a paua. E ese le mea lea na agai atu ai le FAST. Sa oo lava tatou i le tumutumuga. Lea sa toetoe lava a mamulu Samoa. O le a le deal lea sa fai i le va lea? Fai mai loa Saiga, Sailele, taofi loa vaa, taofi loa mea na e aumai, taavale na aumai Tutuila, ma sui loa i ina ma le a, ma le ituala. A la lau atu vaa ai, Saiga, nei, aisea? Ina ia tau faapaū ai i lalo le aitalafu. Le ala lena sau ai loa ma le faasalalauga faalauaitele a le tamaloa, la a faasa taavale i le itu i Tamatau, a, ioe, le itu i Tamatau le fuaiuti, itu agavale le fuaiuti. O i ina na sau ai loa ma le faasalalauga ma le pule ma le fia pule le i logoa le atunuu i ia mea. A, fai mai ia, sa taavale mai Tutuila, a o Tutuila o le uso mo ia tatou. Fai, fai paaga loa ma Saiga, ona o lea la a tou o le mea moi a, o le a se tala a Saiga pe faapea mai, ua le tuu atu aso ia e 10 e totogi mai le aitalafu. A le uma ona totogi mai, ia, ave loa Saiga. O le a la le tala a Saiga? Ia na ona omai ia Saiga Samoa, ia, vaai le malae vaalele lea, ia tasi lena tou aseta la aumai ia Saiga leaga ua leai se aitalafu. Vaai le uafu lea, vaai eleele uma, mea na lea sa toe tupu. Aumai uma kolo a poloketi o le atunuu, leaga lea ua le mafai ona totogia. Ae ua faamama avega mai la Saiga, sui le itu auala, taofi ia, ia Tutuila, ae lau taavale Sapani i Samoa, ma ina ia faaalu ai i lalo le aitalafu. Le ala tonu lena Samoa lea ua oo mai i le taimi lenei, ua le mafai, le mafai ona nofonofo le toeaina lea, leaga o lea e tilotilo atu pea Saiga taimi lenei. O lo o tilotilo atu pea maka o Saiga, e le, e le, e le, e le tautala loa le toeaina, tele lava se mea o le a tupu. Ma i ai lava i lou talitonuga lea ua fai atu, o le toatele o tagata faigaluega lea e lalafi mai tua ma taufaaleaga mai, o le fanau a Sailele lea e mafua ai. O le fanau a Sailele lea e mafua ai na sau le taufaaleaga i tou Matagaluega leaga o latou sa latou vaaia Matagaluega ia. Ua leva ona tutu i tofi maualuluga o le Malo i mea a le tamaloa lea. Le ala lena o lo o toatele ai pea le au taufai le au taufaaleaga ona o ai? O le tamaloa lea. E le mafai, le mafai ona aveese mai ia lagona o tamaiti, leaga sa palemia lo latou tama, tutu mai loa i le tofiga maualuluga, o latou la lea e connect agai i CEO, o latou ia e avatua le taufaaleaga i lea mea ma lea mea. A. Le ala lena o lo o taumafai atu pea ina ia toe apo mai ia le poulalo, a ua le mafai leaga la ua taupeupe atu ai tagata ia. A oo na apa poula, na, na ape le poulalo, lona uiga, ua ola manufanua. Ioe. A o le mea lea e i ai, ua le mafai e tatou se mea, a, aemaise lava Matagaluega ia e i ai nei lea e faafaigata, leaga sa ola fua ai le tamaloa lea. Leaga o le mea sa faufau le tamaloa. Lea la ua agai atu le tatou faigamalo, ua matua faigata ona toe sosofa. Tou silasila foi i le leoleo lea le a, tou vaai i le tagata lea, lea sa agiga i luga, o le matua matautia. O le matuai matautia lea tuuaiga lafoga. Ke vaai i lafoga a le tagata. A. O le talanoa o le tagata o lea faatoa 5 tausaga talu ona i totonu o le Matagaluega o Leoleo. A o le fesili lea e tulai mai, o le a se mea a le Komesina o Leoleo lea e fai nei? Ua fai atu foi ia te outou Samoa. E le o malu le atunuu ia Samuelu Amasaga. Samoa la e faafofoga mai le lagi. O le lagi e le Atua lea e faafofoga mai i le mea lea ou te talanoa atu ai. A na malu Samoa i le vaavaaiga a Samuelu, ua leva ona loka mai le kamiki lea, kamisona o le faleaiga lea sa tupu le faalavelave lea i se teine titi na o le 7 tausaga. Leai ma se update a leoleo pe o pue mai, a la e tali mai se tina mai o i le afioaga. La e vaai soa le tagata lea e taamilomilo mai. A. Faafefea la na, na faalogo nei ituaiga tamaiti i leoleo, i le komesina? Faafefea la na faalogo lea tamaiti laulalago? E faafefea na faalogo nei tamaitiiti i mea e fai mai ai ona o lea e solomua mai mauga le, le malaia o le nuu? A, tou vaai ai. Faafefea la na faalogo atu ia Sam, Afamasaga Samuelu, o lea foi e lafi ia Afamasaga Samuelu. O lo o lafi Afamasaga Samueli. Ioe. Ko vaai le mea lea mai mataupu e e talanoa mai. Ae musu e talanoa le mea lea. Lona uiga, e i ai le sootaga o Samuelu i le faatauaisa ma le tamaiti lea na na ia faia le mea leaga i le tamaitiiti lea. 7 tausaga. O au ua matua fanau a le tala tina lea e vaai soo a le alii nei kamikami solo atu i autafa o latou fale. Ae leai ma se leoleo. Lea la ma talanoa nei ma ma si tama. Fai atu i ai, toe o i toe fai leoleo. Fai mai le tala a si tama ia te au, ua musu e o i leoleo. Leaga te u atu i leoleo, omai loa le victim support, avatu lona afafine e pele lona fatu. E lelei lou faasoa atu luga i ia, tulou foi oe si uso ma ma si ou aiga. E leai, leai, le taamilosaga atoa lea, leai, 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 leai se feau a le victim support e ave ai lou afine, lou alo, leai. Na, leai se mea faapena. E leai se Tulafono o lea e tupu le mea agai i lou alo tamaitai, ae aumai le victim support, ave. Ae le avea le tagata lea na sau fai le mea leaga. A. Ia malamalama lelei le vailiu lea, e leai se mea o lea a, e taoto lelei la e moe, ae sau le tagata lea e fai le mea leaga ma le taga e 7 tausaga, ae omai fua le victim support ave. E le mafai ona avea, lona uiga, e tau a ave le victim support ia tamaitiiti lea, lona uiga la ua ave faalafi. Ae i ai lou talitonuga e leai e faapena le victim, e o sao lava le victim support e sue le tagata lea. Lea foi ou te iloa na, a na iloa e, e Siliniu Lina, Lina Chan ia le mataupu lea, ua leva ona osofai mai le victim support le alii lea. Afai e faafofoga mai foi o sao le victim support, e le avea e le victim support ia le lua alo, leai e leai se mea faapena. La e iloa lelei e le victim support o lea e puipui oulua, a o tagata la ia le mafaufau, le tamaitiiti le leo, a, ua tatau ona fai i ai se fuafuaga a le victim support. A o le mea lea e fai atu ai, leai ma se migoi a Afamasaga Samuel. Le nofo mai nei, le ala lea ou te tatalo pea, aua ne i ai se vaega e ono tuu le tamaloa lea. Aua lava pe sui komesina pe a, lea ua tatou iloa e sui komesina loa, tele ia o auala salatua lea la auala mai tama lea. Afai o faafofoga mai le afioga i le alii Palemia ma le Minisita o Leoleo, ai ave toe tuu i vai se vaega e tuu ai ma a o le mea tau o le komesina ma le tulaga sui komesina, matua leai. E tasi le ulo la le tama lea i le komesina po o ai se komesina fou, e papa le tama lea komesina fou, pa taatia. A o lau lea tuualalo ma lau lea fautuaga, aveese nei ia manu, a, manu o lea e le i, e le i sosolo le leaga lea. Tou vaai i le mea lea ua tupu mai le atunuu. E o tapue mai tagata, a o lea e tagi atu tagata i le matautia o le faiga o nei, a, ae, ae le popole i ai. Le ala tonu lena, le ala fai atu o le tamaiti lea, a, lea. Ko vaai e fai tautala ae akaaka. Mea tonu lava lea tau e tautala ae akaaka i ai ia Samuel. Afamasaga. Leai ma se mea o fai i ai i le tamaiti lea. A lea ou te vaai atu nei i le agai atu le le atunuu NPF, a, matuai faatumulia, a. E ala la ona ou toe tilotilo atu nei i le mea lea. Ae pei o le motu i Salafai lea ou te vaai atu ma na tutu mai le vave-ao. A. Talofa lava Marietta aemaise foi ia James Fauolo, faatalofa atu foi ia Paina Tuala. Talofa lava ia lau Afioga Tuala, malo soo faatasi, Maureen Tufele, malo. Momoli atu alofaaga soofaatasi ia Maureen Tufele, ia malo lava faafetai. Heta Faauli, malo sister, alofa atu mo i Samoa, aemaise foi ia le Vaula malo, talofa lava, malo Fanuu Manogi Aulelei, ia malo Fanuu Manogi Aulelei, se avatu pea lau tala i le vaega lea. O le mea lea ua tatau ona fai e le tatou Malo, e le tatau ona toe faafaigaluega tagata ia. O le vaega lea NPF, ua ou vaaia atu nei i le taeao, lea e oo mai le taimi lenei la e lai mai lava tagata la e tutu lava. Nofo lea ma mafaufau ia i auala na fai e le tamaloa lea o Sailesi. O se mea faatiga tele ia i tatou, o le o atu o tagata e leai ni tupe, ae o sao lava le tamaloa. Ou te le toe fia talanoa i ai leaga o lea foi sa tatou avatu i taimi ua sola ma tino foi ofisa faasala. Ae o le mea pito sili ona leaga, o le o atu o tagata tutū i le la i le aso atoa. Fea o i ai mea ia latou te talanoa soo ai, fai e le HRPP mea lea, fai e le HRPP mea lea, fai e... A o le tou silasila Samoa, fai o le faalaina o tagata, a. Ae a, tutū mai le vaveao. Ua le mafai ona fai se isi faiga na le se na tupe tagata i latou account ma le tau o atu tagata e toe avatu pepa faamaonia. O i lea tatou te iloa ai le taimi na nonofo ai le HRPP i totonu, leai ma se mea na faia. Ua o process uma lava ia e fai i atunuu uma o le lalolagi, o ai lava le tagata e i ai le NPF ua i ai lana account. A oo i le taimi e sau ponesi, alu sao, latou asiaki la ua i ai. Ae a outou silasila Samoa i le mea la e i ai, tutu mai lava le vaveao ni tagata. A, tutu mai le vaveao, ke ofo. Ae a o atu lava saina e piki le fia miliona, a, ke le iloa po o fea o fai ai le 110 miliona foi lea a saina, a, ua le iloa po o fea ua faatifa i ai, faatifa to i ai le interest lea sa le totogia. A, lea sa oo ai lua masalo ua maliu atu lava foi tuu le Malo ia Moala, ae talosia e tulai mai se isi toa se i toe fafano le mataupu lea. A, pei ona fai atu Samoa, o le tulaga lena sa tatau ona tatou i ai, a, sa tatau ona tatou Samoa laalaa. Ua, o le molimau lava lea sailele, o le mea lea, HRPP, o le mea lea, tou faafofoga foi le matua le vaega lea. O lenei foi mea e pisa mai o atinae fai. Ia, o le mea tele lena. O a la atinae o fai? Tufa atu mo mea o pa uaea. O a le tele o mea, fai mo mea o mea foi o kalomua. O le a la le mea lea ua i ai? O matua oti lava ma le talo. A o lele ua sau le talo o Filipaina i Niu Sila. Ia lea ua ae mafua le mea lea, na iloa lelei lava e nuu e pepelo uma lava nei mea na fai. Ia o ai la e le fiafia a tufa atu lava tupe tali ma taotooko. Ae pau lava atinae ia o lea e ola pea, o auala galue na faata, o le o tagata i uka i taavale, o mea tetele. O le talanoa o le toeaina i telefoni, sa leai ni telefoni. Yes. Talanoa mamao ai i fafo i Fana. Mea tetele na o lea e... La e ola. La e ola. Ma le eletise ua soo ai le atunuu atoa. Le la le mea lea ua i ai, talu nei ona o atu pe, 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 pe. Ia la foi ua amata ona oti le vai i isi nuu. Ia, sa. O lenei foi mea e pisa mai o atinae tua, atinae tua. A fesili, o a la atinae o fai? Ia, o le mea tele lena. O a la atinae o fai? Tufa atu mo mea o pa uaea. O a le tele o mea, fai mo mea o mea foi o kalomua. O le a la le mea lea ua i ai? Ia le mea tonu lava lea sa tatou faasoa ai nei. Lea la sa tatou faasoa ai nei i le mea o le toeaina foi lele ua matua toe nofo ma toe tepa i mea ia na fai. A o mea uma ia na fai e le toeaina lea, leai ma se mea o maoti na tulai mai i le taimi lenei. Lea ua ia tele ana tala i le poloketi ia tapena e le Malo, o le Talomua, o vaega uma ia e pei ona i ai foi le vaega lea sa fai muamua foi le poloketi a itumalo ma nuu ma afioaga, a o lea ua fai mai, o ai na faia le aualatele? O ai na faia le telefoni? O ai na faia le eletise? O ai na faia le vai? O ai na faia mea uma o galuega, galuega tetele? So toe avatu lava le vaega lea. Leaga o le mea lea le e alu alu lava foi lea ua uma pepa le toeaina, toe aapa le tama lea. E alu alu ai ua uma pepa, toe oso mai ai i le mea lea. Mea muamua lea o toe talanoa atu ma toe avatu foi faamalosi ia outou lea, aemaise le toeaina lea. E leai, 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 lea faafofoga mai le lagi e le Atua, leai, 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 leai ma se tupe a se tasi o outou na sau i tou taga na faatino ai galuega ia a le Malo. O ai foi se faigamalo sa i ai i le taimi lea, o le latou lea matafaioi e fai mo le atunuu. E le aua le faia le upu lea fesooe outou, a na leai le FAST, a HRPP, leai le mea lea, a na leai lona uiga ea, o le mea lea e i ai outou na na tou o atu tou te nofo i ina ma gaoi tupe e leai se tou mea e faia. A o ni tupe foi na alu ifo i luga o se eleele pe na aumai i luga o ao. Leai, o tupe a atunuu mamao e avatu ia te outou ia tou te vaaia le atunuu, tou te faatino ai galuega. E le o se telefoni na avatu se HRPP i totonu. E le avatua se HRPP i totonu se telefoni. A na leai foi la a le kamupani lea na avatua, o le toatele o kamupani telefoni e o atu i Samoa e faatino. Ioe. E le o se mea la na fai e le HRPP le avatuga o telefoni, lele ua soo le lalolagi i telefoni. A leai foi, a na tou leai foi i ina, ae tou taoga ese po o ai nisi sa i ai, e sili atu, masalo pe sili atu le taumafaiga a nisi se isi faigamalo e fai mo Samoa pe ana faapea i la outou la e tutū mai. Leaga sa tou tutū mai loa i le tapenaga o mea ia tou te talanoa mai ai, mea uma lava ia e sili atu polo nai lo tu, e sili atu le gaoi o lou tupe a oe nai lo le atunuu. O mea ia tou te talanoa mai, ua lele i ola le i fenupi fala i oe i lai Vaitele ma lai sa lai Savaii. Ko vaai fale e tai 1.3 miliona ae pisi fale taavale. O le auala na tatou te iloa ai le tou gaoi tele, lea la ua amata loa tou mo mea vagane, ua outou tau ai maa. Ma aumai la lapisi, a lea aumai lapisi, le malamalama ai le atunuu. E le o ituaiga fale la e tutū mai tupe ia sa avatu e le atunuu. Aemaise matou e faigaluega, avatu tupe lea a le Malo. Ae la na faasoa atu pea i le vaega lea, ona o le upu lea na fai e le HRPP, fai le... Ae a tatou o i le taimi lenei e faatusatusa le tulaga, le tele o tamaoaiga na sasaa atu e atunuu mamao iā Samoa, e le o le tulaga la e tatau ona taoto ai se le atunuu. E le o le tulaga le la e tatau ona taoto. Ma o le taimi lenei, la ua soo, ua alu le tatou vaa i le auala laupapa ia, i le motu tele i Salafai. Ioe. Ua soo lena i le tele o tupe ma tamaoaiga. Le ala lea ua fiki tele le tamaloa lea, ua matuai popole le tamaloa, leaga sa tele mea sa sa mafaufau i ai o le a ave i ai lana faamuamua i ana tupe ia. A. Lea ua tulai atu le tatou Malo, fai mai loa, o mea ia na fai e le Malo, o mea na fai e le HRPP. Leai e le o se mea na fai e outou. O le tele o le tamaoaiga sa tatau ona outou faia faaleleia ai le atunuu, ma ua leva ona savali ia alu se taavale i le va o Upolu ma Savaii. I le tele o tamaoaiga na avatu o tupe a, a le Bank World, World Bank ia outou. Fea o i ai? Malosi. Lea la pei ona oo mai le taimi nei, ua le mamoe le fili mai se a tagata sa manuia ai. A, sa manuia ai, lea, le isi la lea na manuia ai, le makaifale lea le o Makaipeli. A, tasi lea tagata na manuia ai leaga ua vaai foi i ai matua musu e feau. A, ua malie lava ia ia susu ai a faapea, a, ua le manao e feanu, a, ae anoano a faapea, a ia, ia toe maua. Lona la ia ia nai mea guti la e pipii i le toina. A, la ia ia nai mea guti la e pipii i le toina, fua le, a, matua le, kua musu a e aveese le gutu. Tulou lava le atunuu. A, musu e aveese le gutu. Ku vaai la i ai. O ia le tausolomua lea e faasoso, o le mea lea e fai atu ai, a. E lau fesili mai, o a faatoaga, e a sou silasila i talo a? O le a sou vaai mai ke ai ma mo le a, le tele o talo na au a faatamaoa. La mea la mai fua talo Filipaina e avatu foi i le lalolagi. A lea ua amata le tatou container. Lea ua amata le la mai talo Samoa, o le manuia lea lea ua fesoasoani ai tagata Samoa i nei ia i le tatou faigamalo. A lea ua, a, ua lau mai ia faaeleeleaga a le atunuu, lea ua ola le mea na amataina e le FAST ina ia tutupu faatoaga, atiae uma aiga. Aisea? Mo nei, lea la ua tapena mai le tele o le faamoemoe maualuga o le tatou faigamalo ia alu sao ai le aiga. O le a le mea na fai e oe? Alu lava oe i lau fanau ma e faasaga i le aufaipisinisi. O lau fanau foi ia e. e tutū mai luga ma tau faaleaga mai Matagaluega ina ia faaleaga le Malo ona aisea? Leaga le tele le mea na e tutu atu ai saia ma tilotilo atu ia oe. Faatalofa atu ia Simalau Sauni, Soihas Lefulefu Mataseni, malo lava. Lagi Ufiufi, talofa Savelio Seualuga, faamalo, aemaise foi Finimalo Fitiausi, ia, malo Finimalo. Tolopau Solomona, Vera and Johnny William, malo. Tareta Siakanini, faatalofa lava, malo lava Tareka, malo. Penu, ia, sa brother, ai wa kiri ki ngā loko kui muri. Ia, Tolopau, talofa. Namulau Ulu Fiso, Tena Levasa, malo. Tuu Malatai, se se Pi'ulua. Talofa lava Losi Tua, Tuu Matavai, Sese Pi'ulua, malo. Faatalofa atu ia Rebecca Douglas, malo. Mei Meis, talofa lava Mei Meis, Saolele, faatalofa atu ia Emoni foi Samuelu, Tauvaa and Pata, malo, Unatoa, malo. Namalou Ulu Fiso, talofa lava Tepola Nuu, malo lava Tepola Nuu, talofa lava Fuisia Aiu, Fale Pule, Losi Tua, Tuiloma, malo lava tamaiti, tamaiti o le, tamaiti o le papa, Felelei ma latou vaalele, aemaise foi, ia, malo lava Tuiloma, mo le atolofaaga mo oe le uso, aemaise foi Fasala Faatoe, Virgin, ia malo Muliau tele, e, le Vaiao, Taupau, malo Fale Natapu, mo le atolofaaga mo le tatou pule o le tatou meta, Fale Natapu ma Susuga ia Luaiva, malo ma le fanau. Fasala Faatoe, talofa lava, Pale Natupu, Natapu, malo. Maise foi Nuu a Tasi Tuale Masoe, malo William Poasa, Nuu a Matamua Palia nai talofa lava Pastor, mo le foi alofaaga ia Loretta le faletua, ia aemaise foi ia Nofoalo ma le Ekalesia, faafetai tele. Nuu a talofa lava Nuu a Tasi Tuale Mose, malo. Silila F, oi, Cecilia F Toala, Tina la lea le tagi toatasi a, leaga la e malaga le tama o le itu e faigaluega. A Faasoo Tino Seia, talofa lava Seia, malo lava faatalofa atu foi ia Faasoo Tino, gata foi lea ia Margaret Pusao, Nuu a ia malo lava faafetai tele. Masani ai Pito Manuao, sa Seleve, a Seleve, a Selevae a Leisiuao, talofa lava Stu a Tauleaga, e Letogia El Seu, malo lava aemaise foi Stu a Tauleaga, Letogia Seu, ia aemaise foi Maofa Lalau Taua Timoteo. Talofa lava Maofa, talofa lava Maofa Lalau Taua Timoteo. Ia malo a, ia pei ia o le matou nuu i Salesatele, faatalofa atu si o matou nuu i Salesatele a. Te vaai atu i luga o le matou nuu a, le page a le matou aiga Sa Fonoti a, lea ua aumai ai faasalalauga fou le fia fai ni latou matai i le a, ia le matou matai i le aso ia Iulai. Matagofie, malo lava, ia aemaise lava le faafetai atu ia Fonoti Vesi, malo. Ia o lava o le foemua o le tatou nuu aemaise foi le tatou aiga, ia malo lava faafetai. Tasi lena vaega le ala ona ou avatua pea mea ia e pei ona i ai, ona o le mea lava lea, tagi fai foi le pese a le alii lea o logo mimi foi lele foi lele fai mai, ia, o ai na faia? Ae tu luga maulolo, vaai, aua te toe faia se pese pepelo. A, lea la taulagi mai pea le mea lenei, a, o le fai lava fai mai, o mea na fai e le HRPP. A, se i oo foi la i le vaalele, se i toe tepa i le vaalele, o lenei lava sasa le vaalele, ma ua le lako tupe tele lea. Moi lava ua matua le vaalele, sa i totonu o Kuiselani le vaalele. Na toe faafoi ona i se a? 90 miliona le aitalafu. A, 90 miliona le aitalafu. Ae oo mai le taimi lenei, tiga na fai atu le, a o lea e pepese lava le vaalele. Ua i le vaa foi lea le vaalele, Samoa Airways, ia, ae fai mai lava o aitalafu ma ma, a o lea na gau ai foi isi tatou miliona i le toe faafoiga o le vaalele. A lea foi la ua faalua i le vaa lea na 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 na, na pisa ai i ta polokalame, e aua le aumaia le vaa lea, e le fetaui i le va o tatou e gau lua i le vainuu. A lea la ou te matau atu i le saunoaga a le Palemia i le feiloaiga ma Tusitala i le Aso Faraile, e foliga mai ua 20 miliona le tatou tupe ua nau i le vaa lea. Ae foliga mai, e, o le a taumafai Samoa e pei e taumafai e toe faatau ese le vaa, pe lisi, ina ia toe kava mai le tupe lea. Ae le taimi lava na e fai atu i le vaa lea e le saogalemu, ae fai mai le la itu, soia ia le loto leaga, soia ia le faatautee. A lea foi la maimau lea tupe a le Malo. A le a le o tele ia faaletonu manatua sa ou leotele ia ai. Ioe. Sa ou leotele la e agai atu i le insure. E i ai la le insure tele lena a le lalolagi i Lonitona. E latou te insure vaa nei. A o le i faatau mai. Lea la na ita ai lava le palagi. Ia. Ma aua sa alu atu lau tusi faasalalau. O ia e agai mai ia te au le palagi. Le palagi. Oi la su e. La sua. O tusi loa ia. O koe tusi foi faasalalau. Alu e fai lau mea lena. Sua. Ae o le mea lea e tupu, o le a lau pisinisi e te talanoa i mea ia? E le o se Malo oe le Malo lenei. E le matou pisinisi e matou te faitioina ai mea ia. O le faalavelave la lena mo mea faatupu faapenei. Aua o le mea lea, o le matua solitulafono o mea e fai tua, ae le faia ni suesuega lelei. O mo mea o tupe tiai. A le pau lava le mea na ou popole au i ai, o le mea na ou popole i ai, o le mea lea na feoti ai ia tagata i Tonga. Tagata i Tonga i le vaa. E oti le vaa ua paleni. Ia e 600 tagata ea. Mai se toatele o Tonga. Ae Se ese lava le vaa Tonga, ese le vaa lea, lea tatalo tatalo muamua mai le vaega foi lea le vaalele. A manatua lelei o le vaalele lea fai mai lea fai mai le mataipeli lele, na gau ai le isi tatou miliona i le toe faafoi ua tatau. A lavifua na tamai miliona ma le 900 miliona lea aitalafu. A ona la o lea shareholder ai Laulii i totonu, le ala lena na manatu ina ia avatu pea le vaalele. A avatu pe, maua ai lea o Lautafi, o Laulii ia o Sailele, a latou uma ia sa shareholder e faapea e avatu e maua ai latou mea, e le popole la tagata ia i le atunuu. A, tou vaai i le mea na, lea latou te tautatala soo ai i le upu lea, upu ia faapea, se leai e le i fananau mai tagata e totogia tatou aitalafu. Le ala lea na tuusaunoa ai le soga alu o le aualii ia, e oo la i le vaalele, a, e ala ona fai atu lana, toeitiiti lava le le asi se faasoalaga nei ma le tau o le vaalele. La e toe manatu lava latou i le vaalele lea sa i totonu o le tusi, na toe faafoi. A, ona o le vaai a le tatou Malo i le taimi o la e lelei le tatou Malo ma Fiame ma a, i le amataga, o lea e i ai le au shareholder lea i totonu i i, ma e tele se aafiaga le le sefe o le vaalele. A, la foi na omai le aualii ia, e manatu ina ia avatu le vaalele a pa pa, a la e manuia latou i shareholder i totonu. Latou te le manatu i le ola ma le soifua o tagata. Le ala foi la lea na ou faafetai ai i lea vaitaimi i le tulai mai o le tamaitai Palemia, a, a o avea ma Palemia le tamaitai o, a, le tatou tamaitai lea e le i faia se toalua lea, a, ioe, i le vaega lea na ia taofia ai ma latou taofia ai. Leaga la ua vaai latou, e avatu i o, ae tusa na avatu le vaalele lena, e pule ai le HRPP i le vaalele lena. Na ona avatu i ina, faaaoga loa le FAST, ia aua le pasese ma tulaga faapena, a o mea uma lava la e maua i le vaalele, e o uma i totonu o le HRPP. O le eseesega lena o mafaufauga, ma e ala foi ona faapea le mafaufauga o le FAST i na taimi, ona sa i ai le Atua. A, i le taimi ia na aafia ai loa Fiame i mea ia tau le agiagiagi i luga, a, loa atu loa e logo, ua matua, o se sootaiga lea e tatau ona aua ne i galo, na iloa loa e Fiame o lea e aafia i mea ia e tutupu mai, ua iloa e logo suesuega, logo loa, na iloa e lelei a Fiame, o logo e pei o se atalii lena o Sailele. O le a le mea na fai? Taumafai loa e saini le Harmony Agreement, ia toe liliu, amata mai o i ina na faasagasaga tau mai loa i le a? I le sa faatuina. E ui i lea, tatou te le toe asaina le ogasami lea, ae na ona ou faamanatu atu le mea na mafua ai ona leaga, ma le mea na tulai mai o le lelei. A na oo atu le vaalele lea ma faatinoina le femalagaaiga lea, E alu le afu o le atunuu i mea nei, totogi e le atunuu tupe i le vaalele, ae selesele ai, kou vaai lea i ai, selesele ai lau alii ia sailele ma latou ia seaule. Ou te faafetai la i ai ona o le manatu o latou sa i lea taimi, e sili atu lo latou atamai nai lo le aualii o Laauli ma Malietoa ma Fiame. Peitai, aumai lava e le Atua le atamai tama ia lea ua fea la ua i ai nei? Lea ua matua valelea lava ulu, toeitiiti leai se vaalele, ma le vaalele. E pei e manatu mama latou i le 900, le 900 lea, 90 miliona. Pei e le, e le mamafa ia latou le 90 miliona. Pei la e manatu lava latou e i ai le taimi e togitogi ai ae maua pea ni totoe e sili atu ia latou le faamuamuaina o latou. Lea foi la fai mai nei, o mea ia na fai e le HRPP, lea la ua lima i maa ma fai mai le atunuu, o ai na faia auala galue, o ai na faia le HRPP. A o fesili lava e tulai mai, na i ai se isi o outou na tago ifo lava i lana taga se i ifo i luga le tupe, fai loa ia aualatele, fai ai faletetele, fai ai vai, faaola ai moli. Leai. E le o ni tou tupe, o outou na o te tausimea e avatu e malo tetele tupe, o outou e faatinoina galuega. A o atu foi la le tupe i lena taimi e avatu pe a o se, a o se faigamalo a kilamatoi le igoa o le faigamalo. A lona uiga, o le faigamalo foi lena o le kilamatoi, latou te faia mea, masalo pe lelei atu ai la le faiga le faigamalo kilamatoi nai lo le tou faigamalo. O outou lea na faia, e sili atu le tele o tupe sa alu i tou taga nai lo tupe na faamaumau i galuega a le atunuu. A la la ua oo mai i le taimi lenei, ua tu atu le faigamalo usitai ia i faatonuga mai le Alii, lea la ua outou fetai ai, ua outou manao, outou vaai le ata le ata lea e taoto mai. Tiga na lelei mea ia e tapena atu i ai, a o le a le tala lea ua tatou iloa nei? Lea e sau atu foi atu faalogo i ai. Ha. Fea o i ai ia latou fono faavae, fea o i ai ia faamaumauga ma latou pa na ave ma suo ma. A lea ua tali, a lea ua toatele vaai atu le tele o a, le faa ola totoga o le atunuu i le mea la ua i ai le tele o atinae o maumauga lele ua ua vaaia i luga o upega tafailagi, maketi, oka oka foi o le i'a, a o le mea o le tele ia le tamaoaiga o le atunuu. Le ala lena o lea e tau fagufagu pea le vaega lea, ina ia aua le faaseseina ai tatou. A, lea la e oo mai le taimi nei, ia, sorry Uefa, a, e leai se vaalele e toe faia, ona o lea e tapena atu le matou vaalele, a, ae sauni mai outou e kili ai, a. Ma le mea lea ia te oe lea Rimoni, a, toe avatu pea le vaega o le, na ua i luga o upega tafailagi. Ua leva ona nanau Limoni i sailiga o le mea nei le sue nei le, a, le lafi lea e lafi ai nei Limoni. Ua leva na nanau Limoni ia kilia lona igoa ma le mataupu lea. A, ua ala ona ou toe avatua le mea lea. Lalo ou te vaai atu foi i latou, a, o le upu lava lea. E tatau ona kilia ese lou igoa i le mea lea. A, tatau, e le o se mea fou la le mea lena. Lea ua tatou iloa nei, leai la, o le mea ua leva. Leva mai e le amataga, le pupuni, le ala na ou toe avatua, o le taumafai a e pupuni le maliu o Tuau. E fai lava ma tatou toe pack ia Tuau, leaga o le tasi lena o tatou case tele lea e tapena. E mafai ona ou toe avea i le Faamasinoga Maualuga i le court ina ia kilia lou igoa. Na tatau ona ave e kilia lou igoa, lou igoa. O lea la ua toe avatu i totonu, faapea ua uma le criminal na fai, ae le o kiliaga, e le mafai ona kilia le mea lea e totonu i i. Leaga e le apilia, la ua uma ona faamaonia sa fai le suesuega. O lau, o lau, o lau talanoa lelei le matou feiloaiga ma le Komesina o vaai. Afai ua e silafia, o lea e aafia lou igoa ma lamu le fai suesuega, o e fai suesuega. Ae afai ua e silafia o lea e mama, lamu le fai faasalalauga e aveese lou igoa mei. Maua lelei. Ia, o le saunoaga a le Komesina, lea la, o mea ia e aumai nei, mea fou ia e aumai nei, e le o taua lava lou suafa. E mafai ona ou toe avea i le Faamasinoga. Lena. O mea ia e aumai nei, e le o taua ai lava lou suafa. A. Fai mai lana tala muamua, e toe apili le mea lea ona ia kilia lona igoa. Oi sole! E ala ona ou toe avatua le mea lea, la lea ou te tilotilo atu i latou polokalame lea e sau nei, o le mea lava lea. Faalogo mai oe Limon, E le mafai ona kilia lou igoa, leaga o lea ua mautinoa o oe na maliu ai ituau. E le mafai ona kilia ese lou igoa ma gaga lou igoa i lalo, leaga o lou igoa lea e i luga o le tumutumu o le murder, le suega o le murder lea o oe. O oe o le murder lea e sue nei. Tatou faatali, lea ua amata suesuega, lea ua toe pea i tai lio faataumalama e toe sue mai mea na na latou suesuega. A maea, o sao lava la e pue mai le tagata lea. Mai se fai tala laga e pei ona fai atu, na le tele o tala, alu lea tala, alu. A o le, e leai lava se aumai e pue atu, nofo lelei laulau, faapea atu loa ma leoleo, ia o le a se, a lea nofo mai i Limoni, fai loa, leai ma se mea faapena a leoleo na faia. Gagā mai lava e leoleo i le tribunal lea sa fai, aveese lio leaga la ua iloa nei lio faatamalama tulou a, aveese mai i ina ona o le la o e pue mai, Amata loa i ina na faataataa le fagafao lea. O le aluga la le fagafao lea e kami atu i o le fagafao lea alu i o alu atu i o suasua atu i o, sau i luga le la pito, alu atu i o suasua i o, sau i luga le la pito le pole le mauaki, alu atu lea pito, ia suasua sua sau atoa ia laugutu mafiafia mataifale na le omai fea, alu i o i le mea la le toe suasua, sau i o le tamaiti ua matutu le toto lele le malosi le esa ma le ma le ke toalua le o tagata. Ua matua faatuputeleina le a, le luae i luga o le a, ua savili manogi leaga mai lea. Ae uma ifo a, ua manao e a, e kilia lona igoa. Pau lava le mea na manao ai ina ia faavevesi e lua tagata, a, ia alu tuuai uma i le Laauli Malietoa ma tuuai ia Vaele, a ia sau mai ia, ae vaai atu a, la la pepe ifo ai i lalo nai mea, a, a lea la a giagia ifo ai i luga le, lona igoa tonu lava lea, o tata tonu lava le igoa ia Limoni, a, na maliu ai Tuuau. Faatalofa atu i si ou uso ia Polota Ivao, ia ma le tatou Samoa Finau ma le taulogologo, talofa, malo lava ia te oe le uso, malo foi le finau, a, manaia foi le tatou polokalame o le taulogologo i le aso ananafi, malo faafetai Polota Ivao Tase, Junior Tase i lenei vaega o le tatou polokalame, faafetai tele mafuta mai ia te oe le uso, malo lava Angel Stowers, talofa lava, malo lava ia le mafuta mai Tunumafono Elia Mitai, Rata, talofa lava, faatalofa atu ia te oe, Faatonu a Sipoaga, malo. Malo lava le masania ia Sophie Andrew, malo. Pisi foi toe faatalofa atu i nai uo, paaga uma, Talapau Solomona, Fatu Tauatunuu, malo. Mark Aiulu, malo. Talofa lava Mark Aiulu, Fa Aiulupo, ia, malo, faafetai tele sau aiga, Siosave, malo. Sootui, talofa, talofa lava, ia aemaise foi Samisoni Peni Kilisoma, malo. Pitoaau Namulauulu Ene, malo lava, faafetai tele mafuta mai. Selevae Leisiuao, talofa, talofa lava. F Mary Tuitua, F Mary and Taitua, talofa lava. Aemaise foi ia Maofa Lalau, talofa. O le vaega taua lena o le tatou polokalame, ona ua leva ona manao si toeaina, e faailoa, a le iloa, galo iā ia, o lana taavale lena lea sa, a, o lana taavale lena lea sa valovalo ia solo ko vaai, a, ma le tagata lena o Ieremia, ia na tu mai loa ma le taavale, ae laa mai loa le tamaloa, a, vai laa mai lava i o i le, a, i o i le, laa mai o i le maota o le, a, ioe, ko se isi atu le taavale lale, Ia lena, mea na fai atu ai te oe Limoni, a, leai e le i taitai lava le taimi uma le case, o lea faatoa amata, a, ae tautuana, fai pea mea mo le sio ma le pepelo, a na ua amata ana ai oe ilo, lea ua amata, mafua nei mea uma, a, mafua nei mea uma, o le faaseseina o tatou e le Minisita o Leoleo lea na i ai. Pei o i ina lea sa matua tele ai le loto o le tagata lea o Limoni, ma ia talitonuina ai E malo nei lana finau ana ke lo lelei ia. A. A. Na ke lo lelei, na ke lo lelei ia. O le a matua faaletonu nei i lea ia le tatou faigamalo ina ua vaelua mai le tatou faigamalo ona o le tagata lea o le Fau Harry Schuster. O le tagata tonu lena sa matuai faalagolago i ai Limoni mo le case lea. Ma lana lea talitonuga e faigofie lana toʻiga leaga o a o se tui lea na te tu i malo. La la e oo mai le taimi nei o lea e matuai faaseseina lava le atunuu ia i le tala a le tagata lea sa fai, o ai? Le tagata lea o Lefau. Manatua lelei le tala a Lefau na fai, o ia o le a Minisita o Leoleo, e leai sana, ua tou vaai i le gagana, o le isi vaega lena e pito sili ona taua, o le tala a le tagata lea, o lau tago toe avatu, ua lelei le sila maimoa o le tatou atunuu, leaga o i, lea na tatou iloa ai le eseesega o Minisita o Leoleo. So o se Minisita lava o Leoleo e i ai lona fesootaiga, e ala foi ona Minisita o Leoleo ina ia pupuni le a, le va o mea o le tagata taufaaleaga ma le va o mea ia o solitulafono ma le va o le vaega lea latou te taumafai e auala mai le conflict of interest i le mea lea a, i totonu leaga o le Matagaluega o le Malo malupuipuia ai le atunuu. Leoleo ma malu le a, e malu ai le atunuu. Ae le malu le atunuu ina ua toe se toe avatu le mea. Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea ona fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo i le latou suesuega lea na suesue atoa ai le mataupu lea. O le taunuuga o le suesuega a leoleo i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. E le o le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma le faamatalaga lea e faamaonia le faamatalaga na avatu e fai ai se moliaga e faasaga i e uma lava na taua suafa i le mataupu lenei. O le faaiuga lena a leoleo. O la ua fai le faaiuga a le Matagaluega, e le lava molimau e faatino ai le latou galuega masani. O le sailia o le mea moni i ala o le Tulafono i le faatautauga, e fai i o i le Faamasinoga. E le faia i tuuaiga e faasaga i le Matagaluega o Leoleo ma mea ia e sau i totonu o le social media, e pepelo leoleo, kuluku leoleo. O le manatu lava lena o le tagata ia. Ae a faapea tatou te fia oo i le suesuega o le mea moni, na o le faamatalaga faatautoina e tofotofoina i totonu o le Faamasinoga, e uma ona fai lau faamatalaga, ona fesiligia lea e le isi itu o le Faamasinoga pe a faapea e i ai se loia, e fesiligia lau faamatalaga lea e fai i luma o le Faamasinoga, faatautoina i le moni ma le faamaoni. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea ona fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo i le latou suesuega lea na suesue atoa. Ia lena, ua vaai lea i ai i le mataupu lea lea sa, e ao lava ona ou tago, e ala ona ou tago atu i fuafuaga lelei, ona a outou faafofoga lelei i upu ma le siuleo ma le vailaina o le tala lea, o suesuega a leoleo, faafofoga lelei lea outou e, o suesuega o leoleo, na iloa ai e leoleo e le lagolagoina ia le mau ma e le lava mo le mau. Lei alo atu pea faapea le mataupu lea, leaga lea la tatou tapena mo le hit and run sailiga o le amiotonu. Lea ua fai mai nei i ia le Minisita o Leoleo sa i ai, i suesuega a leoleo ma le latou tiute, latou te le lagolagoina ia le mataupu lea ma le lava foi molimau e aafia ai tagata uma ia na tau i le molimau. Ma o le fesili la lea e tulai mai i le saunoaga lea i tala ia a le tagata lea o le fau, o lea la sa tou faafofoga nei fai mai o o le faamasinoga la e sulu i ai pe a pea e le o lava ia. A o le fesili, lona uiga o leoleo e toe fai e leoleo le faaiuga. A, lona uiga a avatu i la talosaga, avatu i la tatagi i leoleo, lona uiga e le fai le iga i leoleo, ae aumai e leoleo a, le tala, I mean, e aumai e leoleo latou le faaiuga e fai. O le faaiuga lea e tatau ona fai e le faamasinoga. A, tautala e tatau i le faamasinoga lea, aumai. Lona uiga, lea, pei la, ua agai atu Samuelu, fai lana tagi, tau uma tagata ia, o le a le mea lea e fai? O loa leoleo e aumai tagata, lea tau le molimau lea. O i aiga ma suesue aiga ma aumai. A, o le a le tala a foi a tamalo Aigaoi back in se ivi na fai nei? E aumai e leai ni le lava molimau, a, e le aafia foi tagata. E leai se mea e tau ai fua le le lava molimau, o le mea lena e aumai o le court. E uma ona fai suesuega, complete lelei le faiga o faamatalaga la ua avatu. O le a le mea lea e fai? O loa e arrest ma o e aumai tagata ia e molimau. Ma o e faatalatalanoa. Leai ma se mea na faia faapea na le ina ua savali atu Samuelu i totonu o le potu Matagaluega o Leoleo ma faaulu loa lana tagi ma tau loa le igoa o Limoni. O le a le mea la ka fai e lio faatamalama lea sa ae kou taofi mai. Nga mea la nga tau fai. E le i faia la i e le fau ia le vaega lea. Mafua i se a? Leaga foi o le la tino lea ma Samuele tausoga ma tausoga lea ma Limoni. Ae ala ona ou faamatala atu le mea lea fai mai nei, lona uiga o le faiga lea na fai mai tatou e le Minisita o Leoleo, a o atu tatou i mataupu e toe tali mai lava leoleo. Ae se a mea e eseese ai mai isi mataupu e avatu ona o loa leoleo e saili mai tagata. Lea la ua tatou iloa i matua pepelo lava o le mea na sau ai lenei Komesina. O le matua fai sa faamasino muamua, a le sau lana tala e a? Tusa leoleo toe faamasino. O le mea ia e tatau ona fai, avatu faaulu tagi. E le o se mea foi a leoleo vaai po o ai pepelo po o ai e le moni po o ai e le faamaoni. O e aumai le tagata lea e tau. Na aumai lea o le faamasinoga, o le faamasinoga e tau mai ai ia tatou le mea e tatau ona tatou faia. A o le mea lea alo atu i fai mai ia, o tagata uma ia na tau, ia e leai se isi e lagolago, le lava molimau. O le pese la lea o le le lava molimau, lea na sau ai lava e oo mai le taimi na pau faoa i lalo logo ua manakama o le lava molimau, lea ua fai ma ua mataga atoa ai mea. O le agaga tonu lena Samoa e ala ona ou avatua pea vaega ia, leaga e tatau ia i tatou ona tatou malamalama i vaega ia. O le ala foi lea e lagona ai lota faanoanoa foi lea pe a ou vaai atu ia i le taimi lea e fai mai le press release a le tagata lea o Afamasaga Samuelu, ae le tilotilo la i le mataupu a le te avatua, ae le vaai i le mataupu le kilikili, na te le ano i leaga e faatauvaa si aiga. Mea la lea e fai atu ai ki oe lea le fau Harris, e sese i sigi lau le mea lena e te vaai. E matua mamao lava i sigi le mea lena e te talanoa mai ai i le mea lea le o atu tagata e faaulu latou tagi ae tali mai ai, toe tali mai e leoleo. Tusa la ua avatu o toe faaali mai e leoleo, ia e le faamaonia lea mea. Leai se tou feau, ma e leai se feau a leoleo latou te faamaonia ni mea. O le mea na, o le mea faamasinoga. Na, talofa lava Mose a Alaitise a Pinelu, talofa lava, malo lava Mose, ia, malo le faamalosi, faafetai tele Nomeneta, ia, malo lava faanoanoa si toeaina ua toe alu atu lio i toio e. Moni lelei, lea ua matuai faanoanoa lava ia si toeaina o Kui Papalu, a lea ua toe afio atu lio i totonu o Matagaluega. Leai lava se isi maa i luga o le isi maa. Ma ia te au foi ia lio faataumalama, ua tatau loa ona e tago e loka le alii lea o, a, o le alii lea o Afamasaga. Aua o le mea moni lava, aisea ua le tali foi le aiga lea i lea e aafia le latou tinititi? Aisea? Ia lena, a. A Filipi Aloese, talofa lava, malo lava Filipi Aloese, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao. Ia aemaise foi ia Luaipou Satuatasi, malo Luaipou Satuatasi, ia Faletatau Taunumai-tasi, ia malo. Faaletau Tautunua, ia Tautunua Fasi. Oi, ia malo lava ia si uso mai Toamua. Oli Panther, malo lava. Mose Alatisi, talofa. Fuimaono le Talu, ia malo lava. Fuimaono le Talu, Sarah sa kulu malo lava. Falelatapu, ioe, tasi na vaega, tasi na vaega tatou te faasoasoa i leaga o lea tatou te vavaaia pea, tulaga foi lele, a o le mea lava ia, lea ua tatou mautinoa o le tagata lea o Limogi e taufufulua le fatafata. Ae lea sa upu e imi o le aka, ia, le aka la le i totonu o lau telefoni lea le number plate. Ma sa sa vave na sau le nei tamaloa ou vaai atu e maualuga le tamaloa o e ulutou. Ia ae faasausau mai e fulufulua foi lona fatafata. Ia ma e ta le taulima i le lima. Ia ma ma savali atu loa i totonu o le fale, i lona fale, ia ma fai mai ia te au, Sam, ua e taua i se isi lea mea? Fai atu, E leai, na o sa ave au e leoleo, ou te le i faaalia lava se mea e uiga i leoleo, ona o i ai le mea o lea ou te nofo ma au. Ona o e i ai le mea o lea e tupu ia te au ma le isi tinititi lea e mafua nei na ala ai ona ou natia le mea. Fai mai loa ma le ala ia te au, Sam, e mafai ona e taofia mea ia. Fai atu, O le a le uiga o lau tala lau afioga? Fai mai ia te au, ia o luga lava le ova o lau oga, ma e o laua ma le kegegoi ia Mei, e faapea o le toalua o Frankie sa lao mai le taavale i le po lea. Ia, lena a, e ala ona ou toe, e ala ona ou toe apa ifo i le mea lea, aua o le fesili tele lea lea e faafiki limon. O lea e faafiki le tamaloa na te le iloa se mea, na te le iloa Samuelu. A o le fesili lea e tulai mai, ua a tatou o i le faamasinoga o le fesili lea o le a ta fetaui nei. Aisea na iloa e Samuelu e fulufulua le fatafata? A, pe a tatou oooo lava i le tulaga aua o lea o le a saili nei le amiotonu. Aisea foi na iloa e Samuelu e ta lau taulima? Ia lea ua faatoa tatou iloa nei ia taulima ia taimi foi sa fai ai le umu ina ua pau i lalo le faigamalo a a le au kila matoi lea a lea sa faatoa faalelei pe a uli lea. A ua leva na na saunoa mai faamatala mai Samuelu lea e i ai le e i ai le e fulufulua le fatafata e i ai le taulima. O le fesili la lea e tulai mai i lota mafaufau, aisea na iloa e Samuelu e ta taulima le tamaloa? A. Ua vai taulima. Loa le Samuelu. Aisea foi na iloa e Samuelu e fulufulua le fatafata? A. E matuai mautinoa lelei o lea ua matuai loa i i o oe lea Limogi na maliu ai Tuau. Po o le a le tele o nisi sio e te sio ai, lea ua matuai mautinoa, leaga e vaai lea ua faailoa atu e le atunuu lea, ia se i tulou lava ia le molimau Samuelu e moni e fulufulua le fatafata, a, e ta ma le taulima. Ua vaai i ai, aisea ua gagana ai Samuelu i ia mea? A foi lea ua matauina, lea ua vaai i ai. O mea uma lava ia sa pelegi e, e Limogi ia, ia Samuelu, e moni ma faamaoni. A, le ala lena ou te avatu pea ma avatu pea, leaga aua ne i tau, aua ne i tau faasese ai tatou i mea o le au makaifale ia, la le oisini, a, le alii lea o le ai mamoe, a, aua ne i tatou, leaga o le au ai mamoe lena lea ua, ua tupu ai foi le fulufulu o le fatafata o le tama lea, a. Manatua foi o le tagata tonu lava lena lea e fai atu ai lau tala, a, o lona au aiga lea sa saisai i o i Salemumu, tulou lava, a, a o lea e pei e foliga mai o lea e fia fia kamaleaga mai, a o la foi ua alu leai se vae, a, ioe, e uma le vae ae faasolosolo ae i luga. Ioe, ia, faatalofa atu ia Veu and Alisa, talofa lava Soalo, malo lava Soalo Toesulusulu Toesefulu Tupu, malo lava lau fetalaiga o Siapo Lautele, Soalo Sefulu Tupu, momoli atu alofaaga i si o tatou aiga i Niu Sila, aemaise foi ia i la, ou te le iloa po o fea o i ai si ou uso sa ma malaga i Amerika, le uso ia File, a, Filemoni, a, aemaise foi si ou uso ia, ia Mose, ia, a, aemaise foi Papaia, a, latou uma sa matou malaga i Amerika, ia, malo. A, Kurata Leituala, malo lava, faatalofa atu foi ia Matamua Pauli King, talofa lava Matamua TC Crowley, a, malo TC, malo lava Ulugia, faatalofa atu tamaiti Faleata, Matamua Pauli King, Isaako Lafaele, ia, aemaise foi Faaletatau, ia, Taunuma, a, tau, ia, Taunuma Fasi, a, aemaise foi Faalelagi Iualoalo, malo lava Filipi Aloese, ia, ou te manatu o le tatou polokalame lena, a, i vaega o le tatou taeao, lea foi ua tulata le taimi e agai atu ai i tiute ma galuega. Ia, ae e faamanatu atu, a, aua lava ne i galo Samoa, o mea uma ia e taumafai e tagata nei. O lo o latou taumafai e lepeti, e oo foi i le tama lea o, a, o Kagaka. A, ko wala tusi na fai mai i lau koe reply, fai mai, faafetai ia Davis le reply atu ia ia. Pei ona fai atu Samoa, o Kagaka, ua le iloa se mea e sulu solo i ai. Ko vaai lana tala lea sau anapo i le faamolemole outou ia o $100 le mea e fai ai lou faasilasilaga ma lau faalauiloa, a o le siva po o le a, kou silasila la Samoa, a, fea sa i ai i le amataga. Lea oo mai le taimi lenei, la e nofonofo solo. Lea la ua amata na, na le, le, ua le vaaia mai maka foi lele a, a la amata na, na tuusao mai lava le tagata sao ai goho ia, ia Kagaka. Ko vaai i ai, se lau, la ua sue tupe i luga o le mea lea. Mea la tau lea, o le sue tupe. Ua matuai sue tupe lava i Kagaka lea. Ko vai, fa, o faafea na, o, ko, ua se aso o faapea atu ai, Ia a mea o le a, e faatino ai le Tunisia ana mea. Ae tou vaai i ai. Manaomia foi le tou fesoasoani e e totogi ai foi le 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 foi ia lau le wifi ia kau mai le wifi a Malo ia e i ai le lana wifi e i ai foi ana lana producer. E leai se producer ia te oe. Ko vaai i le pau le producer foi lea e faaali mai a la e singosingo mai le tama i Alope. Lea la ua sau nei fai mai e fia totogi lana internet, o le wifi, o le mea, mea ia o le a. Ua le iloa e le tagata lea, o lea e faitau le atunuu. Lea la ua outou silasila nei, ae fai mai, faafetai lava David mo le reply mai o lau, a, le respond mai o lau, o lau, tou vaai i ai, a o le tagata lea o David, o le pule o le, o le World Rugby, a. Tou te fiu e fai auala ia, faafofoga mai, tou te fiu e fai auala pepelo ia e faatalitonu ai tou views, a, faatalitonu ai tou followers, e leai se isi e talitonu ia te outou. Pau lava lea o le tagata e talitonu i ai le atunuu, na o le World Rugby mai Samoa, le Afioga i le Palemia. Pau lava lena. O tou lapisi uma, fea la o i ai lafi i le taimi lenei? Fea la o lou tau faaleaga i le taimi, o le a la mea ua e le alu te faafesagai ma le Laauli a le Malietoa lena i Niu Sila? Ua, o palamimi tatou. Ia le leaga lena. Ua ou vaai i ana tala, lea la ua asiasi atu foi ia nisi foi o tamalii taualoa o Niu Sila i le Afioga i le Palemia. Ae le iloa mai le mea lea e lauasa i, ua tiai e le toalua. A, musu le toalua o tauvalea i le mataga lea e fai nei. Faasolosolo mai ai i le mea lea ua i nei. Sa faigaluega le Saina, sa lauoloa ma kiliva le Saina. Lele ua oso mai nei fai mai e sa loia. Ui lea, aua tatou te faalogo mo le tagata faavalevalea. A lea ua tatou iloa nei, ioe. A lea ka fai faafofoga mai a lea ka, a, ioe, tauvalea ai fua le igoa o Saleimoa i, a, i lenei maile, a, kaa. Ua le iloa solo se mea e sulu solo i ai le ulu. A, faatalofa atu foi i nai au uo ia, a, a, Kurata, talofa Kurata Leituala, ia, aemaise foi ia taigoigo ai lea mativa elo, ia, ioe, e sao lelei Falena. Manatua foi o le saunoaga a Falenatapu lea sa fai i le tagata lea o, a, o, o Kagata. O le taimi ou te oo atu i Niu Sila ou te tu i lou, ua vaai i le lui ia, lui e tinā, a. Lea foi e faafofoga mai si uso lea na fai mai i lisiti, ia, ia se taimi o le a saina atu ai tatou lisiti leaga lea ua amata lava tatou vaavaai atu, lea ua fia sue le mea e maua ai, a o lea la ua manaia ua vaai foi loia Niu Sila, tulaga ia e pei ona i ai foi lea e faafofoga mai ia faletua ia Fale. Ia ae ou te talitonu o le tatou polokalame lena Samoa i lenei vaega o le afiafi, taeao po o le afiafi i Amerika, Samoa po o fea lava, ia faamanuia tele le Atua. Aemaise foi ia le tatou atunuu o lo o faapena ona mafuta mai i tafa e fia, aua ne i galo, a, aemaise foi le asiasi mai o le mai, lea e pesi le flu, a, lau lea ta faamatalaga ina ia faapena ona tatou lagonaina le pai atu o le vai lea o le sasalapa ma le vaiesi, aemaise lava le vaiesi i ma vai uma ai, a, ina ia aoga, aoga ina ia, aemaise nai tama matutua ma i latou uma talavou o lo o faapena. Ia aua tatou tatou te le iloa po o a ni, ni mai o tatou aafia ai, ae inu pea. A ia faamanuia atu le Atua mo outou uma nisi vaega sa fia talanoa i ai i le tulaga foi lele, ia pei ona i ai ia tulaga o le sisii gasegase. Faafetai i le Atua lea ua maua tala manuia lava ia siiga gasegase o le susuga a le tatou Taitai, ia e le mafai ona galo ia e fata atu i le Atua le faatafagasegase foi o le susuga i le tatou Taitai o le Malo, le susuga i le Laauli o le Malietoa. Faamalulu atu foi i lau Afioga, ia pe afai foi ua isi mea maualuga o se matou tala i lau alii ia i Samoa, ia a ia faamanuia le Atua tapenaina foi lenei vaiaso, tatou feiloai foi i le aso taeao, a ia manuteleina fuafuaga o lenei vaiaso nai uo. Faatalofa atu ai foi ia Levaopolo, Levaula Malo, Tevale, ia le susuga ia Tuiloma, ia ma i latou uma lava o lo o mafuta mai i lenei taimi. Lenei taimi, faatofa soifua Samoa. Yesu la uo tafia mafu. ia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau au Tere tala a tagata faaleaga Atusitusi lima Iesu i lou nei tagata Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i langi o ola Tapena pena i Samo o le lumanai Tagata e ola pele ai se toe feaina i. E faapea lava ita o le faaleagaga Leai se taumuimui faitala o na tagata Talofa i le galue a le Atua Afuta faatasi Satani ma ua faufautua E faapea lava ita o le faaleagaga Leai se taumuimui faitala o na tagata Talofa i le galue a le Atua Afuta faatasi Satani ma ua faufautua Iesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i langi o ola Tapena pena i Samo o le lumanai Tagata e ola pele ai se toe feaina i. E le toe aoga o nā galulue Afai o le alu le tagata alu Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi Te lua taalo ai ma Satani i le pouliuli E le toe aoga o nā.